Tha Ailbhean Mòr le Tony agus Lynn Farmer. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Ghabh Murchadh Mathan latha cuairt bheag a-mach, is sheas e a' coimhead cho mòr 's a bha clach. Stad Dòmhnall Ruadh agus dh'fhaighnich e dha, "Dè tha sin, a Mhurchaidh? An e càil a tha ceàrr?" Dh'fhaighnich Murchadh, "A bheil a' chlach seo cho mòr ri ailbhean?" Rinn Dòmhnall Ruadh gàire is thàinig e a-nuas, agus fhreagair e fhèin a' cheist gu math luath. "Chan eil, chan eil, tha ailbhean mòr." Chunnaic Murchadh an uair sin losgann le crùn, agus dh'fhaighnich e dha, "A losgainn, cò thu?" Thuirt esan ri Murchadh, "Is mise an rìgh air a h-uile h-aon losgann eile san tìr." Dh'fhaighnich Murchadh, "A bheil losgann cho mòr ri ailbhean?" "Tha mise glè mhòr," thuirt an losgann, "'s mi tha, 's e togail a' chleòca, ach feumaidh mi ràdh, chan eil, chan eil, tha ailbhean mòr." Dh'fhalbh Murchadh an uair sin is chaidh e dhan bhùth, is chunnaic e an fhàr an sin is a shùil air cèic cho mòr, cho milis 's a chunnaic tu riamh, 's i dìreach a' dol ga stobadh na beul. Dh'fhaighnich Murchadh, "A bheil an fhàr cho mòr ri ailbhean?" Lùb an fhàr a-nall agus rinn i sh, agus reub i air a' bhucaid bheag 's thuirt i ris, "Chan eil, chan eil, tha ailbhean mòr." Ach thàinig